You know that nigga D ain't been fighting like 3 weeks, right? I want, give me my money. What? Go to die.
Við erum fucking búin eftir ógeðislega gott sesjón. Það eru surprise sem að þeir eru búin að sjá núna. Og það bara við erum bara að gera meira, sko. Þetta bara rétt að byrja. Þetta er rétt að byrja. Við erum spennt fyrir meira. Það eina sem ég segja. Og takk fyrir mig og endilega deila þessu vídjói og likea það. Og favorite að setja sem að hjarta á það, gefa frið á það, elska út af lífinu og verið góð og brosið. Og skeytið.